kai ma zin yin le nga ga li yo mong nga bi me sin ya du ye ni me zwa me pyo ba kwe chai nge yi ma ji ji yin le ma ye ji de diu chai nge we bi ba me kwe che che yi ya gong ga ye japan bai ma ji jin ye kwe ti ya ma po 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 o ni ma ye yo mong le mya chin เนเน่ลောက်ไปแก่ไปอ่ะโอ้ครับซ่าไปสั่นไปเยจิหมกดังแถวมั้ยล่ะเนาะไปชะลูกบาญาติอยู่เยโอ้ตะเชยละดีดิตบไปยะละดีดิตบไปชูย่อมั้ยกายเมมาจิจิยีเยงากายีโยมาลาบิเมมาตรงละกองเปียละบิละนะเป็งนะดาบิเอาดาบิว้าหมกละหมอเลยขนาดนั้นพี่น่ะโดดเจนน่ะมันทําไมซะเอาไปเอาเออดีกองตะเนกองตะเนกันตั้วตองน่ะอูเนี่ยจี้บองกว่า200ตันเล้ดิ200ตันเล้ดิ50ตันเล้ดิอ๋ออําเภอละเลยอ๋อมาอยู่นั่นเลย50ตันเดี๋ยวเราแม่แม่ตะดูคว่ําไปเลยแม่แม่ตะงาคว่ําไปมาบ่เนาะ50ตันเล้ดิอ่ะเรางัดสอพุ่งไปแท้ออกชาดาไปอ๋อตะนังญะลงน่ะไม่มีน่ะเบยอ่ะดิน่ะบะปัดตัดละเปียนเนี่ยไม่ติดล่ะอย่างเย็นๆนี่น่ะงาคว่ําไปมั้ยงาแม่แม่ตะหวยไปมั้ยเนาะอย่าเลยย่อเมนเดเมนเนี่ยงานเนี่ยงัดได้เนาะตะมาย่อมิ้นเนี่ยตะมาย่องานเนี่ยนี่มาได้ดาเป้นี่มาได้ดาเป้เนาะย่อตะมามิ้นเนี่ยตะมางาเราเตียเนี่ยนี่อ่ะหอบดีนะอะไรจะมาต้องนั้นอ่องนี่ดางาเหรองาเหรออย่าๆๆลาไปย่อมิ้นแหละมิ้นแหละย่อมิ้นเนี่ยย่องาเนี่ยเนาะย่อเนี่ยหอบดีตะมางาแล้วเตียเนาะตะมาย่อมิ้นเนี่ยย่อง่าดิอ่ะเออไม่มาดิดาเว้ยเลยดาไม่อยากอีเนาะดาเว้ยเนาะดิอาจารย์เลี้ยงอ่ะတော့งากองลงน่ะมาก้องๆสรุปงาเอเล่วะตอกเลยไปมาเนาะดิอาจารย์เลี้ยงโดทาละดาดาดาเสียอีเลยกว่าเออพี่တော့ไอ้หนูญาตดาโหเจ๊ปี้ญาตดาดิญาตดาดิอ่ะล่ะพี่ยินโตสู้ๆแท้มายีวะจันทร์น่ะสู้ดาရှိတယ်เนาะဟုတ်ကဲ့สู้ๆแท้มายีวะจันทร์น่ะสู้ดาရှိတယ်ตัวสู้ๆแท้ဘို့မင်းတို့ငါတမင်းကျွေးထလာပဲကွာအဲ့ဒါတင်ငါပေးစူးတက်ထားမယ်ပေးဒါတွေပေးကွာပေးစူးတက်ထားမယ်ပေးဒါပြန်ပေးရပြန်ပေးရမယ်စူးတက်ထားမယ်စူးတက်ထားဖို့လေပေးရမှာကိုပြမင်းတို့တော့ရေရှည်ပလန်နဲ့ငါစုပေးနေတာဟုတ်တယ်နော်ဒါစူးတက်ထားမှာနော်ရပြီဒါတော့တက်ခွက်ထားမယ်ငါတို့ဘာပြန်သုံးရမှာဟမ်စကားနဲ့တော့ကိုညီမတရားနေရထုတ်ဝင်မယ်လေဒီငါငါပေးတာမယ်အဲ့ဒါမြတ်တာလားအဲ့ဒါကြောင့်လေခေါင်းဆောင်ဖြစ်နေတာနော်တုံတန်းကြီးတော့အောင်ထားဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီနေ့မှာစပြီးတော့ပြောကျင်တာကခိုင်းတော့မမေးပြီဘူးကွာဟောဒီနေ့မှမေးကျင်တာကဗမေးကျင်လဲဆိုတော့ဟောမင်းဗဖြစ်ကျင်တာလေဒီကောင်ရီဝချက်ပန်းလိုက်ပါဟောမင်းကမင်းမေးနေမင်းကမေးနေလားမင်းကနေမင်းနေရအော်ဟောငါမေးအဲမင်းကဲမင်းကရီဝချက်ပန်းနိုင်အောင်မေးတာမင်းဗဖြစ်ကျင်တာလေကပြောဗဖြစ်ကျင်လဲဆိုတော့ကွာငါကိုပိုင်ပြိုင်ကားကြီးနဲ့စိုက်ဖြိုးတောင်မဟုတ်တက်အောင်ပါဟောအကြီးရချက်ကောင်းလေးကရောချက်ကွာမင်းအောင်မြုံးမှာကိုမင်းပြန်သားကြီးနဲ့ကြက်ပြိုးပြီးတော့ကိုယ်တိုင်တော့ဖူးကျင်တာဖြုံးမှာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့တူကကြိုးသားနော်ခုမျိုးထဲမှာတောင်းရင်ရိုင်းနဲ့မီးပွားနေတခြားကြီးလမ်းနေတခြားကြီးလက်ကြီးကျွမ်းပြီဆိုကြက်ပြိုးတကောင်ရပြီဟုတ်တယ်ကောင်းအောင်မြင်မှာတယောက်ရပြီမင်းကိုမင်းမင်းဘာဖြစ်ကျင်တာဟမ်ဟမ်ဟဲ့ရောချက်ကကပနံပါတ်1အပြေးချန်ပီယံမင်းကဘာချမ်းမြာအပြင်းသမားဖြစ်ကျင်တာဟုတ်လားပြီးတဲ့လူက6ကိုအပြည့်ဝပြီးရတာဟုတ်ဒါမင်းစက်ကနေရတာလဲ6ကိုအပြည့်ဝနေရတာဒီ6ပဲအလောက်ကတော့ပြီးဆက်ဆက်မှုရှိအဲ့လိုဖြစ်နေရအဲ့မှာတော့ပြီးတော့6ဆောင်ရင်တော့ပြီးဆက်ဆက်မှုရှိအုံနိုင်တယ်ကျိုးတာတော့ကျိုးတာကျိုးတာအဲ့တော့ရွှေရလေးကိုမေးပါအောင်ရွှေရလေးရဲ့ရည်ဝချက်ကဘာဖြစ်ကျင်တာဟာဟာမထင်အောင်တော့ရမင်းတော်တော်ဝါနာထုံနာလာတာသိကောဟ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 ာဒီအမပေါဟာဟာဟာဘူရမတူးနော်ဟာဟာဟာဘူမငါမေဘာဘာဖြစ်ရှင်တာဟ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 ာသူကအစောတော့ဖြစ်ရှင်တာနဲ့အာအာဟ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 ာရွှေရနဲ့ဒီမှာမျက်စိမမြင်တဲ့ကောင်လဲသွားပြီးအညာကွန်ညာတွေရောက်လာမင်းအစောတော့ဖြစ်ရှင်လို့အာအာဒုံဖြုံးမနော်ဖြစ်မှာဒီကောင်အောင်မြင်ကြောင်းနိုင်တယ်ဟုတ်တယ်ဒီကောင်စိုးသိမ်းရသချင်းတွေပေါင်းမှာသိလားပေါင်းမှာအဲ့တော့ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအဲ့တော့ရွေးချက်ပန်းနိုင်နေလေအကုန်သိရပြီဆိုတော့မင်းတို့အားလုံးကသင်မယ်ပြောကြလိစီတာပြောမယ်နံပါတ်1စပြောချင်တာကမျက်မမြင်လေနော်မင်းတို့စပြောချင်တာကနားတော့တာဘာသိရမလဲဆိုတော့တောင်းရန်စတော့နေတဲ့လူကဘာသိရမလဲဆိုတော့ကို
Kau eh, Magas. Hah? Magas. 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 Selamat malam. Ah, G O W ya, Magas. Oh. Ada jamu men si ayam ni lah. No. Tung naik ya. Magas kau minum mesti yang, mesti ni tuan ngasih jam. Magas so, zikwa. Ah. Kau dah, kau zikwa kau kau tida. Hmm, okay. No. Ali zikwa Magas kau tida abis tu, nak kau tak lola abis. Balai sudah. Location. Eh, location bawa ni. Location bawa ni. G O W ya, location. Tuh, mau beli. Senar le G O W ya, Magas. Kau le G O W. Mau buat apa? Nia Chandra bawa muti belon, nia kau yang doa. Location, Magas, zikwa tiap me. Location, tini aw tiap me suwe. Kau location, ngada ya kanu omi ni. Aido, meo dikam, maji naga. Lagung doa bi, lagung ye meo jauh bi suwe. Selain daya, Shubita, Mingalatung, Miao Degong, Tong Degong, Sudah Miao Deo, Tua Tua Biro, Lagung Ye Dima, Semua Tung Ne Tua Tong, Baca Kalau Miao Tengah Le, Soin, Lagung Ye Jauh Biro, Komuni Wenan Ne, Sayang Wenan Ne, Lala Tobi, Tiga Tong Ne Zikwa Cie Tua Biro, No, Tui Ba, Tui Ba, Ang Jimu Tua Gu Ngau Siar Dimi Tua Jaba, Alung No, Ayo Tua Ya Bi, Miao Tengah Naga, No, Mie Sekarang Ne Ne No, Sekarang Ne No. Lagi pilih ni dia dah indah mana, gua tomai ni, keri ni, tasi ni, kesan ni macam mana? No, sekarang nenek suri kau gua angin dia melu, no, turun ni jemang dah biro, terus dengen utamai nenek, kau leh utamai nenek macam suri, no jemang dah ni makanya dah ni, jodoh no, ni pilih mana? Jitu, pilih mana? No, no, tiga apa? Pinya lili ane dia kau gua, pinya lili ane jadi dua, katim bini dia apa? Aku lu no, no, me. Mia, suruh pijin lah, no? Suruh pijin lah. Suruh pijin ni ada dua. Ibu, lalu dia suruh mampirkan mah, kau logo kau dia mah, no? Kau adikah meja? Meja kau dia lah. Dah baru. Meja sudah adik kau adikah logo apa? Ali, seru seru mana? Seru mana? G O W E ya, as meja. Ah, tua lagi dah. Kau dia no? Kau dia no? Tunggu naya. Apa yang kami berikan? Kau memang ada banyak hutan berita de. Siapa dia mah? Kau buku kau kau dia lalu dia mengapa berita no? Kau buku kau kau ni nampak macam orang ini yang siapa yang berdua lagi? Bayi mah lele, lulu lulu ya le. Lele jenis lulu. Poni poni dia ngah berita. Ada ke? Baju. Baju ngah berita le tu. Cinta ini ngah kan ngah punya ye cint. Ngah tajuan dia le ayah ini ngah lusa dua dekah. Minum dia angkat mah. Mereka mereka baru lulu ngah lulu lalu dia apa? Mereka lalu baru. Kau ngah lawak kalau pun ada ni, ha? Abi mah lawak kalau pun ada ni. Kau kau dah lawak semata itu mah, lawak kalau tenan ada ni aibit ada. Kau long ni kau jadi dua ni kaca ni. Belan ni, belan ni. No, cuma tiba ni. Nere semua dah ni mau. No, aido minum dia ngaku. Tapi ni ada minum itu beri no. Ada dia. Apa boleh matu ni? Thamai zat lama dia beri ni dah. No, terang zat pinya. Sekarang ni ni pinya, kau buku gua kau cina, kodi poni pinya dulu ngan kita. Thamizal lama deh bah, no? Ada kat Thamizal lama, no? Adik kat Thamizal lama, Thamizal lama gua ingat lagi lucu ada. G O W A R D. Woo! Turun turun tinggi bro. G O W A R D. Eh, turun turun jauh ni bi. Di kau ngade beri lema, di kau doa dulu. Ngapio dek ini lucu. Nai wala. Kau mami, no? Kau mami, no? Ngapio tinggi lah, mati lah. Sepuluh dek tinggi lah, no? Di kau bi, thamizal hanya lucu lah, no? Kau tu ngah lih lah, mati lah. Ni lo dekero, G W E di pihak mah. Nasib lompo, ada sih dia.